Metatauta de eipon, apeikason toiutoi pathei den gemeteran physyn paideias de perikai apaideisias. Idegar anthropus hoion en katageioi oikesei spelaiodei, anapeptamenen pros to phos den eisodon echusei makran para pan to spelaion. En tautei ec paidon ontas, en desmois caitas kele caitus augenas, hoste menein te autus eiste to prosten, monon horaan, cycloi de tas kefalas hypotu desmu adunatus periagein. Phos de autois pyros anothen kai porothen kaomenon opisten auton, metaxyde tu pyros kai ton desmoton epano hodon, pargen ide teikion paroikodomemenon, hospertois taumatopoiois pro ton anthropon prokeitai ta parafragmata hyperhon ta taumata de knyasin. Horo, efe. Hora toinyn para tuto to teichion ferontas anthropus skeie te pantodapa hyperechonta tu teikiu kai adriantas kai alla zoia lithina te kai xylina kai pantoia ergasmena. Hoion eikos tus men phthegomenus, tus desigontas ton paraferonton. Atopon, efe, legeis eikona, kai desmotas atopus. Homoius gemin endego, tus gartoiutus proton men geauton te kai allelon oiei anti georakenai allo plen tas skias, tas hypotu pyros, eisto catanticry auton tus pelaiu prospiptusas. Poscar, efe, ei acinetus getas kefalas echein en ancasmenoi eien diabiu? Ti de ton paraferomenon, ut auton tuto? Timen? Ei dialegestai hoioi teien pros allelus, ut auta hegei anta onta autus nomitsein haber horomen? Ananke. Ti deicai echo to desmoterion ec tu catantricu echoe, hopotetis ton parionton phthexaito, oiei an allo ti autus hegeistai tophthegomenon eten pariusan skian? Ma di ukego gefe. Pantapasi de endego, hoitoiutoi uk an allo ti nomitsoien, to alethes etaston skiaston skias. Pole ananke, efe. Scopei de endego, auton lysyn te kai iasin ton te desmon kai tes afrosynes, hoiatis an eie, physei toiade symbainoi autois. Hopotetis lytheie kai anakatsoito exaifnes, anistas tai te kai periagein ton augena kai baditsen kai prostophos anablepein. Panta de tauta poion algoi te kai diatas marmarigas adunatoi kathoran ekeina hon totetas skias geora. Ti an oiei auton eipein, eitis autoi legoi hotitote men geora friarias. Nyn de malon ti engytero tu ontos kai pros malon onta tetrapmenos orthoteron plepoi. Kai de kai hekaston ton parionton de ignus autoi anankatsoi eroton apokrinestai hoti estin, uk oiei auton aporein te an kai hegeistai ta tote horomena alethestera et anyn de ignumena? Poly gefe. Ukun kan ei pros autotophos anankatsoi auton blepein,
algein te anta ommata kai feugein apostrophomenon, pros ekeina ha dynatai kathoran, kai nomitsein tauta toi onti safestera ton degnumenon. Hutos efe. Eide endego enteuten helkoi tis auton biai diatracheias tes anabaseos kai anantus, kai me aneie prin excelkyseien eisto tu heliu fos. Ara uki odynastai te ankai aganaktein helkomenon, kai epeide prostofos elthoi. Auges an ekontata opmata mesta horan utan en dynastai ton nyn legomenon alethon. Ugar an efe exaifnes ge. Synetheias de oimai deoitan ei melloi ta anno obsestai, kai proton mentas skias an raista kathoroi, kai metatuto entois hydasi tateton anthropon kai taton allon eidola. Hysteron de auta. Eg de tuton ta entoi uranoi kai autonton uranon nyktor an raion theasaito. Prosplepon toton astron te kai selenes fos, met gemeran ton helion te kai to tu heliu pos du. Teleutaion de oimai ton helion, uc en hydasin uden alotriai hedrai fantasmata autu, alauton kathauton entei autu korai, dynaitan katidein kai theasastai hoios estin. Anakaion efe. Kai metatautan ede psylogitsoito peri autu hotihutos hotaste horas parekhon, kai eniautus kai panta epitropeion ta entoi horomenoi topoi, kai ekeinon hon spheis georon tropontina panton aitios. Delon efe hoti epitauta an metekeina elthoi. Ti un anamim neiskomenon auton tes protes oikeseos, kai tes ekei Sophias, kai ton tote syndesmoton, uc an oiei hauton men eudaimonitsein tes metaboles, tus de eleein, kai mala. Timai te kai epainoi, eitines autois eesan tote parallelon, kai gera toi oxytata kathoronti ta parionta. Kai mnemoneionti malista hosa te protera auton, kai hystera eiothei, kai hama poreioestai. Kai ektuton de dynatotata apomanteiumenoi to mellon hexein. Dokeis an auton epithymetikos auton ekhein, kai celun tus parekeinois timomenus, te kai en dynasteiontas. To tu homeru an peponthenai kai sfodra bulestai. Paruron eonta theteiemen, alloi andri parakleroi. Kai hotiun an peponthenai malon, ekeina te doxatsein kai ekeinos tsen. Hutos efe egoge oimai, pan mallon peponthenai an dexastai, et tsen ekeinos. Kai tode de ennoeson endego. Palin hotoiutos katabas eis ton auton thakon kathitsoito. Aru scotus an anapleos schoiei tus ophthalmus. Exaifnes hekon ek tu heliu. Kai mala gefe. Tas de skias ekeinas palin ei deoi auton gnommateion ta diabilastai,
tois aei desmotais egeinois, en hoi ambliote, prin katasthenae ta opmata, houtos de chronos me panui oligos eie tes synetheias. Aru gelotan paraskoi, kai legoito an peri autu hos anabas anno diephthalmenos, hekei ta opmata, kai hoti uk axion ude peirastai anno ienai, kai ton epikeirun ta lyen te kai anagein, ei pos en tais kersi dynain to labein kai apokteinai an sfodra gefe.